Ñan k'uychi chay p'unchaymanña qayllaykushanchis. Ñañay turay, imaynallan llapan p'unchayniykikuna karan kay semanapi? Sumaqta Dios Taytanchis k'anchayninta qoykumanchis, parantapas, phuyuntapas, wayrantapas munayta sapankanchispaq llapa suyukunapi. Imaynallan personayki pasaruranki kay semanata? Unutapas, qochatapas sumaqta hanaq pacha Dios Taytanchis kamaykurqan llapan wawankunapaq. Uña mayukunamanta hatun mayukama, uchuy qochakunamanta hatun mama qochakunakama. Chaymi kay p'unchaypi noqanchis achhuykunanchis Dios Taytaman sapa p'unchay kawsayniyuqtaraq noqanchista hap'iykuwasqanchismanta. Qankunapaq huk hatun marq'akuyta noqa apachimukichis, maypiña kashankichis chaypas. Allinllata pasaruychis kay p'unchayta. Munaqniykichispaq ladonpi paykunawan sumaqta pasaruychis.